Omwanchwa omorigereri gokorera ensemo eye iga y'ekionga nigo abateneneri gose aba board member naboigo omwalimu omonene bw'esukuru ya Ria Nyanjabera Mixed Secondary School egotoka ime y'ebunge ya Bomachoge barabwo besokia rituko ria rero na koboria egetambokero konyara koba gekoimokigwa gotoria esukuru eywo eye eywo ebwate ebirengo ebibe bi'amagacho Naboigo yanyare koba gekoegwa riuko korwa ase oboteneneri bw'obochenu, enyare koba, gose public health, erinde enyare koba gegochiekwa ase yanyare koba gekoegwa amatuko emero amatuko ikomi na ane oka. Koreng'ana amo nabateneneri b'esukuru eyio nigo bagoteba buna esukuru eyio nigo yabeire ase ebirengo ebibe inse y'aba inse y'abajumbe b'ebunge eyio batato abanyare koba bagoetera ororo gose bamanyete igoro y'esukuru eyio Goika abwo babwateranetie omojumbe obo na omosike na obosani Obadia abarongo, ase bamoborire nonya nere gwesokia na gwesonana na korora ng'a ngokinia are ebirengo bi'esukuru eyio. Tumekuwa na wajumbe watatu tangu these classes zimekuwa condemned. Wajumbe ni watatu. The late Onyanja, God forbid. Tumekuwa na Professor Ogutu, Sasa tuko na Mr. Barongo. Hawa ni wajumbe watatu. Kila mjumbe tumejaribu, tumejaribu sana kumwelezea kwamba tumekuwa na shida hapa. The late Onyanja akatuhurumia kidogo, akatusaidia na CDF money, tukajenga madarasa matatu upande ule. Sasa Ogutu alikataa mwenyewe, niliona akikataa. He almost abused the former principal wa shule nikiona tukiwa magina principals meeting na members of the boards za mashule ya hapa, akakataa kuja, lakini kichina chini alikuwa anajua hii shule iko na shida, ilikuwa imecrack almost all over. Us as the current board tulienda kwa mheshimiwa sisi wenyewe tukapata hayuko kwa boma yake huku Riyabu. We made effort, we went to the office. Actually we've gone to the office twice. We met the fund manager there. He told us to hand over the proposal, which we did. Then later, like 2, 3 months later, we followed. We didn't get our file in the office. We took like 20 minutes. The fund manager asked for a clerk to, for a secretary to look for the file. Finally it was gotten. Tukapata vile proposal tulikuwa tumeandika, akasema sasa wacha ikae hapa. That was 2023 around July, August. So the whole of last year, again we decided to go. We have been having a challenge of teachers. And being a small school, you see even facilitation is a problem. Tukaanza kung'ang'ana kidogo kwenda county kutafuta mwalimu, tuka tukaahidiwa venye tuliahidiwa, lakini finally tena we made a trip to CDF office. Today night, when we woke up in the morning, we found my office fallen down. One of the walls facing the edge went down. I want to say the office plus other classes have been condemned. They have been having cracks all over, and they are posing danger of falling. There was